Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Oustadi Net. Alors اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا la semaine 5 في l'unité didactique 4. نشوفوا la lecture. Alors vacances à quand. غنعمل لكم واحد la lecture أولية. Vacances à quand. À la station d'autobus. Pour quand, quelle heure. Pour où. Pour quand. Comment voulez-vous que je vous dise quand si je ne sais pas où? Comment? Vous ne savez pas où et quand? Où et quand? Si vous me le dites pas. Mais je vous ai dit quand. Oui, mais vous ne m'avez pas dit où. Messieurs, je vous demande une petite minute d'attention. Je voudrais que vous me donniez l'heure de départ des cars. Pour quand? Enfin, monsieur, quand? Dans le Calvados. C'est vague. En Normandie. Ah, ma parole, vous débarquez. Ah, là où a eu lieu le débarquement. Ah, là où a eu lieu le débarquement? En Normandie? À quand? Voilà. Eh bien, prenez le car. Il part quand? Il part au car. Mais le car est passé. Eh bien, si le car est passé, vous l'avez raté. Alors je lui dis, et le prochain? Le prochain, il part à 7. Mais il va à quand? Non, il va à 7. Mais moi je ne veux pas aller à 7. Je veux aller à quand? Alors je reprends. Alors, comme vous voyez, alors c'est un employé dans une agence de voyage. Et voilà, c'est un voyageur. Alors, ils sont en train de discuter à la station d'autobus. المحطة ديال l'autobus. Pour quand, quelle heure? Alors, هو le voyageur كيسقسي على quand اللي هي واحد المنطقة واحد لا كومون فرانسيز كاينه في فرنسا. الوغ كون بور كون هو كيحسب له كيقول له متى كون لكن هو كيسولو على لو ليو. كومون فوليفو كو جو فو ديز كون سي جو نو سي با او. قالو كيفاش يمكن ليا نقول لك امتى الا ما عرفتش انا فين ماشي. كومون فو نو سافي با او اي كون قال له واش ما عرفتيش فين كاينه كون. الوغ سي فو مو لو ديت با قالوا لي ما قلتيش لي ما غاديش نعرف. مي جو فوزي دي كون هو مازال كيعاود الاسم ديال لا فيل ولكن هو راه الاخر كيقصد بها انه كيسولو متى امتى زعما. وي مي فو نو مافي با دي او قالوا ما قلتيش لي فين تمشي باش نقول لك معاياش. مسيو alors هنا il est en train d'expliquer. Je vous demande une petite minute d'attention. انتبه ليا. Je voudrais que vous me donniez l'heure de départ. خاصك تعطيني وقت الانطلاق ديال لي كار. pour quand اللي غيمشيو لكون. enfin monsieur quand dans le Calvados. قال له quand اللي كاينه في الكالفادوس. c'est vague. en Normandie. ah ma parole, vous débarquez. ah là où a eu lieu le débarquement. alors قال له تما اللي وقع فيه le débarquement. en Normandie. à quand. Voilà. Eh bien, prenez le car. قال له مشي خذ الكار. قال له il part quand. alors هنا عاوتاني العكس. قالوا امتى معاش كيخرج. قالوا il part au car. mais le car est passé. قالوا des. Eh bien, si le car est passé, vous l'avez raté. alors je lui dis et le prochain. alors il غادي يجي الكار الاخر. il part au car mais le car est passé. Eh bien, si le car est passé, vous l'avez raté. قالوا يعني لا كان داز راها. alors je lui dis et le prochain. le car G. قالوا راه G le car G غادي يمشي il part à 7. يمشي ل 7. mais il va à quand. alors non, il va à 7. قالوا غادي يمشي ل 7. mais moi je ne veux pas aller. قالوا انا مبغيتش نمشي ل 7. je veux aller à quand. alors التكست هنايا باش ما يجيكم الصعيب قراو وعاودوا قراو. راه هو
ان سكتش. هذا النوع ديال ان سكتش اللي هو كيعملنا يعني فيه الفكاهه. الوغ هنا راه شارح لينا لا كارت، عطينا لا كارت فين كاين عندنا الوغ اوت نورماندي، وهنا كون فين كتوجد لينا. هادي لا كارت دو فرانس و سيت في. الوغ نمشيو لي كيستيون. J'observe et je découvre. Je donne le titre du texte, c'est Vacances à Caen. Le nom de l'auteur, Raymond DeVos. La source, يعني المكان اللي خدينا منه هاد المعلومات. عفوا التكست ça n'a pas de sens. هنايا هم فين كتاخدو d'après Raymond DeVos. alors هنايا عندنا voilà le dialogue se passe entre deux personnes. Lesquelles? C'est le voyageur ou l'employé dans une agence de voyage. Alors que demande l'auteur? شنو تيدوموندي l'auteur شنو بغا؟ alors l'heure d'autobus, الساعة ديال l'autobus. Où se trouve-t-il? À la station d'autobus. Alors de quoi parle le texte, le titre? Vacances à Caen. Alors ici, pendant la lecture, je lis silencieusement le texte. Je réponds aux questions. Ce texte est un article de journal, un conte, un sketch. Où se passe la scène? Alors هنايا c'est un sketch. فين وقعت لينا de la scène? Alors dans une gare routière. Je remplace quelle personne? C'est le voyageur. Où veut-il aller? فين غادي يمشي؟ à Caen. A-t-il trouvé le car pour Caen? alors في التالي واش لقى داك الكار باش يمشي لكان؟ alors هو اصلا ما تفاهمش مع لاجون دو فواياج، باقي ما تفاهمش معاه فين غادي يمشي، لاننا واقع لينا ان بو دو ميلونج اونتر، لان عندنا هنا دوك لي زومونيم. عندنا كون كتنطق بحال كون اللي هي ماتا مع كون، وعندنا كار. الوغ كار عندنا كار اللي هي كار دور ديال الوقت، ربع ساعه كتخالط لينا مع لو كار اللي هو الكار اللي كنعرفو حنا. الوغ كاسكو سي ان سكيتش؟ لو سكيتش est une scène généralement courte et rapide jouée par quelques acteurs. سكيتش هو واحد لا سين كنلعبوها ادوار، كيلعبوها شويه 3 أو 4 ديال لي بيرسون حتى ل2 ديال لي بيرسون، وكتكون غالبا كوميديا. الوغ هنايا جو برونونس بيان، هذه غير الطريقه ديال لا برونونسياسيون كيفاش يمكن ليا نطق. الوغ هنايا هذا بالنسبه راه غير تكست ديال ليفالياسيون بالنسبه للناس اللي راهم ديجا خدموه. الناس اللي راهم ديجا خدموا هاد التكست هذا فهذا اغناء ليهم. الناس اللي مازال ما خدموه اذا هذه فرصه باش انه يشوفوه معنا. انا درت لكم لا ليكتور الاولانيه، اذا كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى فيديو اخر بحول الله.